waras. Say Tuhan ima nama dongani hita saluhuna di diape hita maringanan. Oma barita naulini Yesus Kristus mangihuton nabadia Markus. Alay anggo Jesus nang mula mangulu sogot diari parjolo dung ari sabati dipataridaho do dirina jumolo tu si Maria Magdalena. Jadi lau mai pabuahosa tuaka nama dongani ibana na jolo aka namarsak jala tumatangis. Alaydang porsea nasida naung mangulu jala naung diida si Maria ibana. Dungi dipatari dahon ibana musehe dirina tu dua halak sian nasida marupahon rupa na asing dinalaho marhuta sada nasida. Jadi doho madisi ro mamarita hosa tua kadongan nai alainang nasida dang dihaporsiai. Dungi muse ujuhudul nasida mangan dipatarida homa dirina tuna 10 sadai dipisang ma ganggu doho jogal di rohana sida alaso porsea nasida diaka naung marnida ibana naung hehe sian namate. Jadi ninama madok nasida lau mahamu tuliat portibion jamitaho kamuma barita nauli tu nasa na tinopa songanima barita nauli na pinatolhas tu hita sadarion. Akadongan na hinahulungan tung masay malos itutudo makaporseay hala naung mate gabihehe jala mula mangulu. Songon naung tabige di barita nauli. Di buha-buha ijuk laudo si Maria Magdalena tu tanoman ni Jesus. Di berengibana nunga diguling batu pitu ni tanomani jala bake ni Jesus dangadong be di bagasan. Dang takas di boto nasida naikon masa sudei. Dungilaw ma sisian ni Jesus tu bagasa tanomani. Hape nunga rumar be tanomani. Alay nang pesongoni dang diatu sinasida ahanan ni do ni buku na badia. Ikon hehe Jesusi sian namate. Akadungan na hinahulungan. Mula ni huriyai ima sian paranguluan ni akasisean ni Jesus naung dapotan gugo siato di porbadia laho para raton barita nauli taringot tu Jesus. Dung mate tarsilang tung masigalido haporseon nasida. Alay dung hehe Jesus jala patadaho diri tuak kasisiani pitor barani do nasida laho marjamita di luluan ni natorok. Mulai siani lam tabba jala lam rarat mahuriay tu sadok tanoon. Bosir manang mula ni huriay imasian haheon ni Jesus naung tagwari Kristus. Moloso hehe Jesus dangadong huriay sahat rodi sadarion. Akadungan na hinahulungan haheheon ni Jesus ima haheheon ni halak Kristen. Nagabe haheheota. Haheheon ni halak Kristen ima haheheon ni dirita sa diri. Kristus nunga mate tarsilang alay hehe do ibana muse molo talapati didirita jojo do hita mate. Mate dihapor siyaw si ganupari. Rupani jojo do hita dang ubege suara ni debata na adong jalamak kuling di bagasa dirita. Alani gabi mate do suara ni Jesusi na adong di dirita. Na debanay muse jojo do hita manutup si malolongta
maranida akan namasa naung taatusi takas sala alay sip do hita paula sotaida disi mate do sa halinay Kristo si tabayan marhite parnyula ata akadungan na hinahulungan sa daryon nung ngahehe Kristo si dito nga tongata jala sa daryon naing miyan ibana di bagasan rohata ro ibana tu tonga-tongata jala di patuduhon diri na tuhita marhite namiyan ibana di bagasa rohata sayrade mahita ubige suarana marhite siyan na ubige suarana nunga gabe hehe Kristusi di bagasan rohata ganu marsadasada jala gabe tarida doon di bagasan hangulot ta si ganu pari asa tada naung hehe Kristusi di bagasa dirita taulahom masude na nidonay di bagasa las ni roha ay tamado hita sa luhut jolma gabe sisianna di batama na mamasu-masu hita sa luhut na amen oras